Di jantung hutan hijau, suasananya sangat sibuk. Hari ini adalah pesta panen raya. Malam di mana semua hewan berkumpul untuk makan besar, menari, dan bersukacita bersama. Setiap penghuni hutan punya tugasnya masing-masing. Para gajah yang kuat sedang menata meja panjang dari batang-batang pohon besar. Burung-burung merak yang anggun sibuk menghias panggung utama dengan bulu-bulu mereka yang indah berkilauan. Sementara itu, para monyet yang lincah bekerja sama menyusun buah-buahan segar hingga menjulang tinggi seperti gunung berwarna-warni. Setiap hewan merasa bangga dengan peran besar mereka dalam mempersiapkan pesta termegah tahun ini. Semua bekerja dengan semangat, membayangkan kemeriahan yang akan segera tiba. Namun, di sudut sebuah daun semanggi yang lebar, seekor jangkrik kecil bernama Chico sedang berlatih seorang diri. Dengan penuh harap, ia menggesekkan siap-siap Nia, menciptakan bunyi yang lembut. Krik, krik, krik. Bunyinya terdengar malu-malu di tengah keramaian. Chico memberanikan diri, melompat mendekati merak yang sedang sibuk menata bulunya di panggung. Dengan suara sedikit bergetar, ia bertanya, "Permisi, Tuan Merak, bolehkah aku membantu mengisi musik untuk pesta nanti?" Merak menoleh, memamerkan ekornya yang megah dengan angkuh. Ia memandang Chico dari atas ke bawah. "Chico, Chico, suaramu itu terlalu kecil, terlalu lirih. Pesta ini butuh musik yang megah, yang gemuruh, bukan sekadar bunyi krik-krik yang biasa kami dengar sebelum tidur. Lebih baik kamu menonton saja dari jauh." Mendengar itu, Chico menunduk lesu. Hatinya terasa menciut. Ia merasa dirinya begitu kecil dan tidak cukup penting untuk ikut serta dalam pesta sebesar itu. Ia pun kembali ke sudut daun semanggi, hanya bisa memandangi teman Temonia yang sibuk dengan perasaan sedih. Seiring waktu berlalu, matahari mulai terbenam di ufuk barat, melukis langit dengan warna jingga keemasan. Ini adalah pertanda pesta seharusnya segera dimulai. Meja-meja sudah tertata rapi, hiasan berkilauan, dan makanan melimpah ruah. Semua hewan sudah berkumpul dengan gembira, tak sabar untuk memulai perayaan. Namun, tiba-tiba sesuatu yang aneh terjadi. Dari balik pepohonan, muncul sebuah kabut hitam yang sangat tebal. Kabut itu datang bergulung-gulung, dengan cepat menyelimuti seluruh hutan. Dalam sekejap, suasana yang tadinya ceria berubah menjadi gelap gulita. Kabut itu begitu pekat hingga hiuen-hiuen bahkan tidak bisa melihat tangan atau kaki mereka sendiri. Obor-obor yang dibuat dari cahaya ribuan kunang-kunang pun tak sanggup menembus kegelapan pekat itu. Sinarnya seolah ditelan oleh kabut. Suasana ceria langsung berubah menjadi panik dan kacau. "Tolong, aku tidak bisa melihat panggungnya!" teriak seekor rusa dari kejauhan. "Di mana meja makanan? Aku kehilangan arah!" seru beruang dengan perut keroncongan. Hewan-hewan mulai saling bertabrakan dalam gelap. Ada yang tersandung, ada yang jatuh, dan suara-suara ketakutan terdengar di mana-mana. Merak yang biasanya bangga dengan kecantikannya, kini merasa cemas karena tidak ada yang bisa melihat keindahan bulunya dalam gelap. Gajah pun khawatir. Takut ia tanpa sengaja akan menginjak hewan yang lebih kecil karena tidak ada cahaya sedikit pun. Akhirnya, Raja Hutan, sang singa yang bijaksana, mengaum dengan nada sedih. Suaranya menggema di seluruh hutan. "Saudara-saudaraku, jika kita tidak bisa melihat satu sama lain, pesta ini terpaksa harus kita batalkan demi keselamatan semua." Hutan pun menjadi senyap, dipenuhi kekecewaan. Di tengah keputusasaan itu, saat semua hewan terdiam dalam ketakutan, Chico si jangkrik yang sedari tadi bersembunyi di balik daun, menyadari sesuatu yang penting. Di dalam kegelapan dan kabut yang tebal ini, mata memang tidak berguna, tapi telinga mereka semua masih bisa mendengar. Sebuah ide cemerlang muncul di benaknya. Ini adalah kesempatannya untuk membantu. Bukan dengan kekuatan atau keindahan, tapi dengan suaranya yang kecil. Tanpa ragu-ragu, Chico melompat dari satu daun ke daun lainnya, menuju dahan pohon yang paling tinggi, tepat di tengah alenalan hutan tempat panggung utama berada. Ia memejamkan matanya, mengambil napas dalam-dalam, dan mulai menggesekkan sayapnya dengan seluruh jiwa dan tenaganya. Namun,
Ia tidak hanya berbunyi sembarangan seperti biasanya. Ia menciptakan irama yang sangat teratur dan jelas. Krik, krik, krik. Krik, krik. Suaranya yang jernih memecah kesunyian yang mencekam. Suara itu langsung menarik perhatian. SST, Denger, seru tupai dari atas pohon. Itu suara Chico. Suaranya berasal dari arah panggung utama. Hewan-hewan lain berhenti panik dan mulai mendengarkan dengan saksama. Chico terus bernyanyi, tak henti-hentinya. Ia menggunakan suaranya sebagai penunjuk jalan. Ia memainkan musiknya dengan cerdas, mengubah nadanya menjadi lebih tinggi saat hewan-hewan bergerak mendekati arah panggung yang benar dan membuat nadanya lebih rendah jika mereka mulai menjauh atau salah arah. Suaranya menjadi kompas dalam kegelapan. Melihat apa yang dilakukan Chico, jangkrik-jangkrik lain yang tersebar di seluruh hutan mulai ikut bergabung. Satu persatu, mereka mulai menggesekkan sayap mereka, mengikuti irama yang diciptakan oleh Chico. Tak lama kemudian, hutan itu tidak lagi sunyi. Hutan dipenuhi oleh sebuah orkestra jangkrik yang luar biasa indah. Suara krik-krik yang tadinya dianggap sepele, kini berubah menjadi simfoni malam yang ajaib. Melodi yang teratur dan menenangkan itu memberikan rasa aman. Hewan-hewan yang tadinya ketakutan, kini mulai merasa tenang. Mereka mulai berjalan perlahan, beberapa bahkan berpegangan tangan, mengikuti arah suara Chico dan Tumantemonia yang memandu mereka menuju pusat pesta. Meskipun mereka masih tidak bisa melihat dengan jelas dalam kabut tebal, mereka tidak lagi takut. Musik Chico mengisi hati mereka dengan keberanian dan keceriaan. Tanpa sadar, mereka mulai menari, bergoyang pelan mengikuti irama simfoni jangkrik. Kegelapan tidak lagi terasa menakutkan. Pesta tetap berlanjut, bahkan lebih meriah, diiringi musik alam yang paling tulus. Kehangatan suasana pesta itu seolah membuat kabut tebal perlahan-lahan mulai naik dan menipis. Saat fajar pertama tiba dan cahaya mentari pagi menembus sisa-sisa kabut, hewan-hewan menyadari bahwa mereka telah melewati malam yang paling berkesan sepanjang hidup mereka. Pesta itu tetap sukses, bukan karena hiasan yang gemerlap atau makanan yang berlimpah, tetapi karena musik sederhana dari seekor jangkrik kecil bernama Chico. Merak, yang tadinya meremehkan Chico, berjalan mendekatinya. Dengan penuh penyesalan, ia menundukkan kepalanya yang indah. Maafkan aku, Chico. Aku salah besar. Ternyata, suara yang aku anggap kecil dan tidak berguna itulah yang menyelamatkan kita semua dari kegelapan. Tanpamu, kami semua pasti akan terjebak dalam ketakutan semalaman. Sang singa, raja hutan, kemudian maju dan mengalungkan sebuah medali yang terbuat dari daun emas berkilauan ke leher Chico. Sejak hari itu, Chico bukan lagi jangkrik yang diabaikan. Ia dihormati dan diberi gelar sebagai dirigen utama hutan. Kisahnya menjadi pengingat bagi semua penghuni hutan bahwa suara yang paling kecil sekalipun bisa memberikan perubahan yang sangat besar jika digunakan dengan tulus pada saat yang tepat.